Omochie oyo one nagacheterete obokong'u ngokora chigasi bono enono yabwatire yabwatire mpaka bono nkomete ngokora omosacha. Otherwise tiga ndarabe iga lakini rende Nyasaye namanyete, ninki keragere omochie oyo one ororekane kaba omuya. Ninkogenda gochia moino aria, ndore omong'ina oria natigete aria, ndore omosubati oria oyomorete aria, nkonye emeremo eye. Iga enono eye nabo erarete abana eng'iti, naende bono ase eng'encho onde inche bweka ntabwati abanto bane, naki emechando ekonsera iga. Iga narorire buya ekero omochie oyo one ndanyore orosie nario orabe buya. Enyomba eye buna nanyiagachete onde taiyo ombwateti nonya. Echi ne chinguru chiane naruete chi'ogokora chikondo, ngoaka erangi emechie, narema emegondo, nakora kende gionsi, mpaka nkagacha enyomba eye buna monyeroche ere iga. Omonto anyechiese, nonya na omong'ina ndarete anyechiesere iga akogenda chidageka, tiga ewiki eye eraera, ndore ang'e nonya na egasi buna nakorire narosire, etakeire ngende gochia maate ndarore ne chibando chiane buna chigendererete. Chibando buna echi nasimeka moino bono nonya na enono echi chierete ase eng'encho onde inche bweka. Chibando buna echi chikorete buya buya iga nintagete inche nchioseri lakini kagocha, iga ndabe nkomobarera chibando akoria. Tindi gochi gwancherana amang'ana aya omonto orache okoria endagera enyinge, nabeire omonto onde inche bweka mpaka bono narosire, tiga ndagenda nyomba abwo ndare ng'a nki baenderete gokora ang'o. Nyomba eye yane mpaka ebikoroto nabo bire isiko aa, ebinto bire ebinge mbwate bono. Amache aro nachiete amakweri, ekiagera ntagete ngoesibie kera rituko omosafi, etangi eye yang'itete chibesa, chibesa chitang'ani besa, gocha kobeka etangi eye iga omosacha boria omosacha na egekone, inche onsombi iga nkorwa omogano one rero iga nonye na omonto otegerete igwe bwenkenya. Tintageti gocha korora amachiesa ase omochie one ekero ndarete omonto oo. Abana bane goika basome, omong'ina one goika eboe buya, aragere buya, eyio neira narire ngocha gokorera egasi ekero onde omochie oyo. Igo nonye na enyomba eye yane ya obochenu ntagete korarora ng'a bono, omonto onde akare gocha aa bono ng'aki bono enyomba eye ere iga bono. Ebinto biria ngokora mpaka igo oria obegete eyangi inche igaa, ase inche bweka ande aa, gento ekio nabegete aa amanyete ng'a omogeni onde bwensi orache lasima atatumia hii. Enyomba eye yane nengiya, bono ngokora iga, ase eng'encho narosire na egasi eye ntagete kogenda mpaka nyomba, ndore ng'a inki bakora, lakini nonye nigo atofanereti gocha chigori, omochie oyo na omuya, amauga onsi ngasimeka, monto atari kobwatesia, lakini nabo ndoche ng'a nkong'etania akare, netakeire abanto babe babere batato, bagokobwatesia. Koba aye bweka na egento ekebe sana. Ebira ebinto binde ebirabase gokonyora offside, oratimoka ande. Bono mbegete ebinto ebinge mpaka ebirogo, mogeni onde bwensi ogocha nabo agoekanya, nonya na egetii nabo ndoseti buya buna ndoche. Bono, enchera yandire, tiga ngache ebinto ebi ngende nyomba ndore nki bakorire. Mwango. Gaki mama. Igorera esanyiso bono okwane. Rero okwa gose toraigure omonto omong'ao mama. Naigure bori nyiso. Tata karibu. Ee karibu. Waikire? Kai, nachire omwana. Naki rero tobwati nonya ebag iga tata? Aya ngasi narenge mbora chibando chiria chiaito chinoreire bono nonya nare Nachi kora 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 buya. kora. Mama nachaka omorembe gose rero Gose namanyete rero ne off Karibu narenge. tata nyomba. Kero omong'ina bwairire? Karibu omogaka. Ee gaki. Onye rigoro gwachiete korwa chinsa chiria chionsi, Ee gaki. nigo okogenda mogondo kwamanya ninki tokoria. Omanyete, mogondo nanyore inoreire. Nonya chibando chiria twasibete korwa mama tari kenyerere. Chibwatete mong'ina, chibwatete mpaka naki nache rero naira abande mwakorire kende ti nakora nache. Igo nyagotebi ng'a iga, Eh. onye kobwate amato akoigwa boria. Ee gaki. Igo okoimoka mocha kwa mocha, ogende orete endagera, togonte onye koruriri gwagachiete mpaka onye bono omogondo ore, nigo togokobeka esuguri tokoria. Gento nkeiyo iga iga nyomba, nyora nkende, igo okoimoka mocha kwa mocha otoretere endagera torie. Nyaba natebire. Igo na endagera etaiyo, okay, onye endagera teiyo rende ting tiga nkore ekwende. Naende okogenda kwaraka. Ee bana, tiga nkore kinchenche chianga, ndore ango nkore. Genda nyore igo. Ee aya. Omonto ache gontebia nyakoruriri, nyakorwa bwagachiete eiki eria mogondo are nyabaka bono. Bono mama, Gaki tata nkiamineti tokoria. Igo nyagotebia ng'a omogaka oyo atarochi buya bori, nyabonche amokorere nyoenye egento. Lakini mama yaya, aye kira, we poa, kira aye ngotoretera are kende, omanyete tata gakogana okomwomana na tagotoreta nonya enswe eria twamotebetie. Atareteti chiakomenya omochie oyo. Mama yaya, tiga aye agende ache. Takorara igaa tata ninche nagokani mokorerwe orima. Inche omanyete Takorara nkwane inche omochie nane oyo. kogechigwa nane ngoita ngoita rimo rioka. Bono ase mokorusia omwana ase eng'encho inche bweka mobwate omwana. Sitaki kusumbuka hivi, tintageti gochandeka ere mama Nigo ntagete nchaigwe eredio, omogaka oyo onchandire bori gose nimpunguse estress. Beka kwanza mama ereti toteme. Gusii Iti saa saba mama. Kera ndaigwe abare. Abari koigwa. Inki bono mama tata nsa ngapi ago inkomobwati gochia egasi. Nerigoro ndarete endagera nyomba atakoria. Ng'aki bono togokora mama? Nigo nkoria endagera eyio nkore, naende nsibie esuguri, naende torare. Gaki mama tata tanyora endagera. Takori tata, tata iga nyagotebia mokorerwe obande, Tata takori ominto. endagera boronge iga mwana iga, gwantoberia nyaiso. Tata ominto Iso nigo nkobeka gaki mama esuguri. gaki, naende nere oagachete rigeria enyomba tobwate igaa mama. Enyomba nero nkobeka riko ndi. Yaani rigeria ekero ogoikaransa emama. Obaba omanyete kerogo nkeiyo sei obaba so seino, lakini iga seito kerogo nkero enyomba nero kera egento nkere tata nabangete omochie, kwani gaki naende oche komoa amadarau Naki bono togokora? Nkonya gouta gose nkogania? Okonya gouta, obeke borie endagera ebe tayari, Gaki na mama. kera egento kebe tayari, Tomoganyere. tomoganye onye agocha iga, onyore obokima igo boro, enswe eria nyamotebi nigo tokobeka riko toragere kende Tori rioka. Eeh. Igo ngonya Naende omanyete inye akoreta iga, onye tagocha na saumu, arete pilipili hoho, Amaguta aria ane a- kwaratiga nyare agotebi. Eh, mama. Igo nyagotebi iga, pilipili hoho, Kitunguo saumu, Ndio. enyanya, Yes. naende mboro nyomete nyokorosia ebinto biria. Okay. Lakini rero nkorarie eria efry. Efry rero nkorosia? Mama eyio nere kosi. Buna agocha iga. Yaani by the way tokori buna tu buna tore, buna tore abagima. Yaani nkwana ndosie iga aria nonya moino aria riri misiri konya kare moino aria abanto baria bande ensemo aria, banya koumia. Ntatengeneza leo, leo ntatengeneza. Ai, omorori mama naigure, tata ochire, bye. Tata ntangokonye pa. Mama omino nabo akona komana korwa riria nakamotigete. Ekiagera ngotebi. Ee gaki omwana one. Oche ngora lakini gwachire ne ebag. Eh. Tago takoboria. Egento ogokora neke. Ndari baba. Ebinto ebi nabire ng'a nabo bire bionsi gokora keria getari toramotebi, Eh. kwamoita bi ng'a nabo kere. Eh. Amaguta noo. Etuki aria yane aria aragwa. Kere rituko ria echumbi riria antomete. Mpaka rigo ria mai ria maiso. Eh, aye okoenda gochia eroom, Eh. obicheka cheki. Eh. Lakini motebie tata orete. Riria okobwatia gose motebie mama gaki ebinto kwaratiga. Yes. Mong'ina. Mong'ina nokare nyomba? Enchara nigo endiete. Eh, gaki ngosirere ki nachire, nachire gaki iga, bono rende riria naenda nakorire kagasi kande iga ande. Nkwarete ebinto nyagotoka. Eeh naretire omong'ina naye nkoigwera, omanyete buna bono ense eye yabeire otaigwereti omong'ina okonyora obokong'u. Mwango, Mama yes. endagera eyio njachete enyanya atebete. Kire egento mama. Inyore nya tareteti bionsi Mama tata. kire egento. Narete kire egento ense. Leta ngogocha igaa nyarora. Notari kobireta aye mwango nkware komotebia mbire Leta gocha ebinto ebi iga ndigererie, onye mbiyinyi iga akoirana nyaende arete, beka kera egento igoro abwo. Mami angalie, aya angalia so, this is mine, aya, kwende yane ye ya maiso namotebetie mama nere eyi. Nareta ebinto Amaguta ane biria yetu. nareta, buna tindi koba mosiereri. Mama rigereria, kera egento. Nyarete eriogo ri'amaino. Ee nareta, mama kera egento nkero, kera egento nkero mama, mpaka endimu ere tokobeka eh, kera egento mama nkero. Ebinto nabo nareta tu Eh, yaani. Nere. Bono, Yes. nyaba nyatagete iga. Ee gaki omong'ina Bono nigo- mokorerwe obande nyari nkoragera nyabaka abanto bankumie. Bwango. Ebinto Rende orete endagera bwango rende. Bono omogaka, Eh. rori nyaende ngogotoma iga nyaende ewiki ende. Ye gaki Lakini rinse chiria osi kwabeka obong'onye ase okobeka koigwa minus, nyaba toraeta. Inche goti gochenji oboadvice nokuya. Buna ndete Ma. gotebia buna nkona gochenji. Ntebie enchera okoragera. Nagotebi teba mosori, Efura. efuraha. Negara kaimani koria natorie intwe ase okwegena bionsi bianyarekana ase okwegena ate yabesekana kwa imani yote, imani yote yawezekana. mpaka endagera egocha nyie chinsa bori monyambegete. Ma, poa wewe. Mama bono togonkonya nonya ogosu gosibia tata amaboko, ninche ngosibia tata amaboko. Kenya Egasi eye yane mama. Kenya agotebia omobere one nigo okong'ita, omobere nigo okong'ita naende nigo ong'isaine. Aro, kare osibie tata, niye gotang'ana goesibia. Tata esibie oranyore. Mbuya mono, reta bwango orore, bono endache nchereru bono omanyete okoboka nakorokwo na egekone sana, otakeire kwaboka mapema kwarora kende ogokora, tobasa koba rinyago gose nonye na echiombe ase chisibire kwarora ng'a ngwachitigeria kwamanya kogenda. Eeh tata aye nomuya ore, omanyete mama nonye gagokoreta iga, tata aye remereria oboremeri mbotakeire. Mwasabire? Mama tosabere, mama tosabere. Ntange esani tobekera mama omino, omanyete rimaete mama omino ekwenda anchete, timbasa koreta amatatizo. Eh mama, eh tata. Omanyete nachagancha eye ya oboba, reta na amache, ma omong'ina rende togotosabera bono tosabere, endagera nonye roche saba. Nyasaye esesenie endagera eye, nyia ekero toranyerie, naende torie, naende mambia eye erache, naende torie, nyia eye egocha, nyia oyo okoigwa bobe, nyia oyo okogechiwa. Amina. Tata beka rende. Mama omanyete gosaba egeka egeka tarochi. Esani eria okobutora obokima. Tokorakuna, igo nyagotebia ng'a endagera ende yonsi, ninche ngopanga ekero yaikire iga. Butora iga mama omanyete tata kogenda arenge bwango. Eh, tinchera chigasi chia abanyene chiko chikoba buna chiabanto nkonyora kende. Nyora eye yanya koa enyinge bori. Buya twasaba endagera na endagera mwangae karia ore bwango iga naende timanyeti ebitabu ase otigerete. Okay, obokima ong'oruga.